Hey guys, ngaske ningalive wrong man. But yenye into efuna uqwalaselwa zeziziyoyo zalamajita achadileyo man. Inight yami lo unxibileyo into endithethayo. Man nawe uyazinxiba into zami mfondini. Jani manje ndinxiba into zakho? Ungene waphelela kwinight yami. Ijani enxiba inight ngusisi Nomangisi. Ndiyayazi ke apha kule internet kugcwele zazimenqa zi-woke, zi-progressive and shit. Uba uyenye yazo ngasikuvala umlomo uskiphe le video. Ndiya-understanda ku-2022 but whole fucking Jani. Kwayigawuni moselokishini yathethisa xa uyijani. Ivele ibe ngathi uyi-former patient yasemakhiwane. But ke asikho lapho namhlanje guys. Chini lo mjita uyayistana lebe suka la uqhela unxiba into zami. Futhi -10. Ngalamajita ayikrokrisa sebancinci ke la sizilight siyoqubha ngapha kaGreenika. Fike befaka i-45 phakathi kwemilenze. Umuntu efuna uzibona ba kanjani xa inoba nechifi. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Nizawuphinda apha kwanina nizothuse xa kuthiwa uTaka Khayoni ukhethe ushiya umfazi we-10 years nabantwana abayi-2 wamuva in no-Ben 12 bengathi yinto entsha kodwa kudala simbona uba yi-gentleman. Ungaqala ngolala ngenayithi kaMedem icacile nepaint uyayinxiba mos. Msho la tsotsi yayazi feeling yepaint line apha kuye ematapileni. Zezi zimenqe zabantu ungafuni osela nazo ijani ngavuka ekutipeni igqwethe i-underwear mos apha iyi-victim of a cuck situation. But ke wethu guys kusemhlabeni apha man yazi umuntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as yena ehappy ngesiqu sakhe.